Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, aijja rubbar RRI TV News or torfóttun aijja rubbar házir óiyi. Aijja 24 tarík, 12 mac 2024, sombaror hóbor loi onorar muúntu házir óiyi. Arkanor bútore Mog bagi dua military dormiyanor modé lorai óiye dé ar Mog bagi hókumotoré Arkanor bútottun cáçai diyé inor babote hoiyúm. Ar yar babote ar ziín niki ANDP zibá niki Arakan Rohingya National tarár torfóttun statement ekkán bair goijjé dé yiánor motalek kessú hoiyúm. Ar Bangladecór zibá niki toitta Ingila Dháttu Yunusor torfóttun Ingila uggwá bordaror babote BGB r Ingila Mog bagir loiyóre ar Ingila totaluk nogoríbolla program goijjé dé inor babote hoiyúm. Ar Ingila Italy dua Iranor modé becá-becí ar Ingila tarár dormiyanor modé ar Yomanor dormiyanor modé Israilor torfóttun becá-becí hámla goijjé dé ar Ingila Yomanor torfóttun Ingila becá-becí bombari gorónor zoriya becá-becí Israilor kessú jinis hóti óiye dé inor babote hoiyúm bóli acá gorír. Foila sátot Arkanor bútore Mog bagiye hókumotoré duñrai zonor zoriya becá-becí Rohingya koum asé dé inor uore becá-becí hámla óiye dé yíanollá kessú maincé ferecani zahér goijjé. Aró Ingila zibá niki Ingila Busidong Mondur modé ziín niki fara ókkol asé, gór-duar Ingila becá-becí, ar Ingila tarár don sompotti asé, iínoré furafur hókumote Mog bagi ókkole becá-becí dóri-dóri loizar goi, ar Ingila tarár goru sóol ókkolóre fargerai féle dé yíanollá bóli Mog bagi ókkole, ar Ingila taráre honó ezazot nái dé Ingila, ar taráre becá-becí Ingila tarár Rohingya ókkolor don sompotti ókkol hári loi félai dé yíanollá becá-becí Rohingya koum asé dé iín becá-becí sinta zahér goijjé dé yíano Arkanor bútottu kessú maincé hoódde Ingila dahá zar. Aró Ingila Kuaindongor uggwá Zafor Alom íbar boic óiye dé zasé Nozir Ahmod, ar íbar boic óiye dé zasé 75 bosór. Ar Ingila tarár torfóttun ehón becá-becí uggwá fua Mog bagiye dóri loizonor zoriya mari félaiye dé Ingila basi asé, tarár femilir bútottun Ingila tuat asé dé Ingila kessú hóbor zanaiyé. Ar Ingila taráre loon nofonor zoriya, hóbor nofonor zoriya ki yían basi asé né basi nái bóli hoiyóre Mog bagiré zedún thiañ diya forer edún añára doiye dibollá razi así bóli hoiyé, tarár femilittún mor fuabá eri do bóli hoiyóre Mog bagiré request goijjé dé yíanor request nodedde yíanollá bóli becá-becí maa bafe sinta zahér goijjé. Aró Ingila ziyán niki Ulafe asé, Ulafettún uggwá Cobbir Ahmod, Cobbir Ahmodor boic óiye dé 21 bosór, ar Cobbir Ahmodor bafor nam óiye dé Jomil Ahmod. Ar Ingila tarár torfóttun Ingila tará fañs bái asé, fañsó báiyoré Mog bagiye dóri loizaiyóre Ingila tuáñra ARSA gorór bóli hoiyóre Mog bagiye becá-becí taráre maiddór goríyoré Ingila becá-becí tinzon mari félaiye, ar Ingila duizon Mog bagir átor modé kobzar bútore asé bóli hoiyóre tarár torfóttun hoódde Ingila dahá zar. Aró Ingila Mondur hárir modé ziín niki Náicafurur eçe, Cuezar eçe, mani Zoilladdiya, ar Ingila Baluháli, ar Ingila ze kessú kessú farar modé, ar Ingila becá-becí ARSA dormiyanor modé, dua Mog bagi dormiyanor modé lorai óiye dé íbar modé becá-becí Mog bagi ókkolóre Ingila 55 zon foijjonto Mog bagi ehón ARSAye marar modé ek potta mari félaiye dé Ingila jahannamot foóñsai diyé dé yíanollá bóli ARSAr bái uggwáye añárar hañsé RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Becá-becí Rohingyar hókolla bóliyóre ar Ingila tará ziín niki hókolla bóli uiththé Arkanor bútore becá-becí Rohingya koumor uore Ingila dec hári loi félai dé Mog bagi yíanollá bóliyóre iín beggún Bormar hókumotor sail bóli hoiyóre kessú hoódde yíano dahá zar. Ar yar babote Cinaiye ehón Arkanor bútottu Ingila Bormar hókumot zibá aiccé ibáre dáfaiyé dé yíanollá bóliyóre becá-becí Mog bagi hóde inoré yó Arkanor bútore bocóbac goittó nodibó dé yían Cinaiye Ingila saf-saf gorí Rohingya koumor hañsé Ingila agagura bidecót hañsé dé Rohingya activist ókkolóre yó Ingila UN Security Council or modé yó Ingila furafur Ingila zana dintun update mutafek zana giyé. Becá-becí Rohingyar hókolla bóliyóre nizor hók loi félaiye, ar gór bari hári loi félaiye Mog bagi ókkolóre yó Ingila zaga Arkan hóde yían guñça Cinar átor modé kobza óibo dé yían furafur dahá zar dé yíano dahá zar. Becá-becí assútot hotá kessú Ruáingga asé dé iínor cómbottí ókkol goru sóol ókkol harí loizargói. Ar becá-becí thiañ foicá uddár ódde yíanolla bóliyoré kessú manúic ferecani hálotor modé asé dé yíanolla bóliyoré ARSA torfóttun íngilla Mog ókkole yó becá-becí zulúm ottasar gorér. Ar íngilla ehón Mog bagiyé zulúm ottasar gorédde óile militari gorédde óile Ruáingga iín hoçé zaiyóre cómoi bodé yían ARSA torfóttun sinta báfana gorí baade ARSA ye furafur Mog bagiré mariyóre íngilla Arkanoré kobza goríbolla tarár torfóttun furafur toiyari loibó dé yíano sáf-sáf gorí ARSA torfóttun añáráre juab diyé dé íntun update mutafek zana giyé. Aró íngilla Bangladecór zobinor modé toitta zibá Prime Minister Dhaktor Yunus asé ibár torfóttun furafur íngilla hoói diyé dé zibá néki border Bangladecór border loiyóre íngilla Bormar border loi BGB r átor modé Mog bagi ókkole íngilla kobza goijjé dé yíanor hañsé íngilla ziín néki information ókkol ziín néki Mog bagi loiyóre totalukot goríyoré decór modé wafes Ruáinggare dibolla bóliyoré íngilla hotábattára óiye dé yíanolla bóliyoré yían honó sóiyi noó, yían gollot, yían zasé honóttot Mog bagiré íngilla añára kobul nogoríyum bóli hoiyóre íngilla Bangladecór BGB r zibá néki Dhaktor Muhammad Yunus ar eggúa zasé general íba zibár nam néki Arfat Khan bóli hoói zibá asé BGB r commander, ibár cif ibár torfóttun íngilla zuab diyé dé íntun update mutafek zana giyé. Ar íbaye hoódde añára Mog bagi loiyóre honótto business nogoríyum, añára Bangladecór íngilla force ziín asé iín loiyóre Mog bagi loi añára honótto modé íngilla nomiliyum bóli hoiyóre íngilla BGB r torfóttun Arfat Khan zibá asé ibáye íngilla zuab diyé dé íntun hóbor mutalek zana giyé. Aró íngilla becá-becí íngilla Bangladecór toitta UN Secretary 45 Right or zimmadar kemor bútore Ruáinggar bútore zibá néki íngilla zimmadar uggúa banai diyé ibár torfóttun UN R2P íngilla HRW re íngilla aros goijjé dé joldittú joldi Ruáinggar bisaroré hók dibollai nizor right faibollai añára fura duniyar koumor íngilla dhoóñr dhoóñr other ziín néki activist, expert ola ziín néki dec ókkol asé, iínottú furafur joldi Ruáinggar hók fafán, Ruáinggar right fafán foijjonto íngilla becá-becí diyan donnan becá-becí biyotor bóli hoiyóre tarár torfóttu leikké. Ar íngilla Ruáingga zodi íngilla repatriation gorí nofaré dé óile Ruáingga bedir billar modé íngilla addán fotor modé mori zaibó bóli íngilla dec sára ói zaibó dé yíanolla bóliyoré Ruáinggare joldittú joldi íngilla hókumot zibá Arkanor bútore asé ibá loiyóre honó surot goríyoré ICC ttú, ICJ ttú íngilla Geneva ttú íngilla miliyóre Ruáingga koum iínoré joldittú joldi wafes Arkanor bútore becá-becí donnan biyotor bóli hoiyóre ibár torfóttun íngilla dorhas goijjé dé íngilla yó dahá zar. Zibá néki, ziín néki China dó ar íngilla Indiar dormiyanor modé Bangladecór íngilla zibá néki toitta Prime Minister Dhaktor Yunus asé ibá loiyóre mocora goijjé dé éçe hongila bóli hoilé, ar China dó India íngilla gom asé dé yíanolla bóliyoré Arkanor bútore ziín Mog bagi uiththé iínor uore loiyóre ham goríbolla bóli ar ítara becá-becí policy goijjé. Ar íngilla tará business ziín gorér iínor uore becá-becí tará aró wafes loibolla bóliyoré becá-becí tará íngilla kucíc gorédde hongila bóli hoilé Bangladec loi añára loiyóre íngilla miliyóre íngilla Bangladecóre kúle añára Bormar saidottún íngilla malfottor faraibólla ezazot dim bóli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoóil diya asé. Ehón yían zasé Bangladecór hókumote inkar gorónor zoriya wafes Bangladecóre kúle malfottor taráre foóñsai nofaríbolla bóliyoré BGB ókkolóre border sói íngilla joldittú joldi aró baráibolla bóliyoré kucíc gorédde yían Bangladecór hókumotor torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Aró becá-becí íngilla China dó íngilla zodi Chinar force ókkol Arkanor bútore gólibolla bóliyoré 2026or January 20 taríkor modé íngilla ziín néki Chinar force ókkol asé iínoré gólai dibolla bóliyoré íngilla Chinar Prime Minister torfóttun íngilla zibá Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing loiyóre mocora goijjé dé éçe bútore íngilla tarár dormiyanor modé uggúa meeting óiye dé íbar bútottun uggúa midiyar torfóttu interview diyé dé éçe íntun update mutafek zana giyé. Aró becá-becí Ruáingga hóde íbaré nam nicána fúraibólla Ruáinggar koumor hók loi félai dé yíanolla bóliyoré furafuri oinno oinno decóttu furafuri yíanor modé joldittú joldi sáñt diyoré ar íngilla bisar yían fafán íngilla furafur fura duniyar musúlman koumor zedún néki dec asé iín beggúnottú sáñt diyoré nizor hók loiyoré nizor right loiyoré íngilla wafes donnan becá-becí biyotor bóli hoiyóre íngilla kessú midiya ókkolor modé Twitter account or modé leké dé íntun update mutafek zana giyé. Becá-becí aró ekkán main point óilde añára ziín néki Italyr modé Yomon loi Israel loiyóre zibá horotal gorér, ibáttu joldittú joldi íngilla Yomonor kessú íngilla fous ókkol íngilla kessú pablik moronor zoriya Israeloré yó íngilla becá-becí íngilla Yomone íngilla hámla goijjé dé éçe bútore Israelor fous ókkoloré yó becá-becí dóri félaiyé. Ar íngilla dóriyoré pablik ó becá-becí moijjé dé íntun aziya Israelor uggúa fousor mutafek, update mutafek zana giyé. aró becá-becí endilla Rohingya koumor uore becá-becí hóti ódde yíanolla bóliyoré, ar ítara Muslim hóde baré luúma dei nofarér, ar endilla tará din den dei nofarér, iínor uore becá-becí tará hámla gorér. Ar endilla tará Italittú ar Iranottún endilla taráre endilla fous ókkol jet plane loi endilla nuclear estemal goríbolla bóli taráre ezazot diya asé bóli hoiyóre tarár torfóttun hoódde endilla dahá zar. Becá-becí endilla Irane duari yomone ar endilla becá-becí taráre ar endilla Amerikanor zibá niki Prime Minister asé íbar torfóttun furafuri endilla becá-becí endilla toiyari loiyé de endilla, ar endilla becá-becí jet plane ókkol loiyóre endilla fanir jáñs endilla mariyóre fúçai dibálla bóliyoré becá-becí endilla kucíc goré de endilla yó dahá zar. Ar endilla zibá niki Pakistanor Prime Minister asé, íbar torfóttun endilla Bangladecór loiyó Prime Minister loiyóre endilla mocuwara goijjé de bútore duni decé endilla totaluk goríyoré endilla business ókkol baráibálla ar endilla Rohingyare modot goríbolla bóliyoré aró muúmikká endilla joldittú joldi endilla fura hók fua fun foijjonto, fura right fua foijjonto nize baze endilla tará duni decór dormiyanor modé razi robbot óiyoré endilla ham gorí zaibou bóli hoiyóre wada namakkán óiye de yían update mutafek zana giyé. Aró endilla becá-becí ar Erabuddir modé ar endilla Mandalor modé NUG de PDF endilla NLD hókumot goródde ar endilla larái gorónor zoriya kissú kissú endilla military force ókkol mari félaidde ar endilla 100-or uore foijjonto dinottú din endilla morer bóli hoiyóre endilla RRI TV News or modé añárar hañsé uggúa báiye Erabuddittún uggúa báiye becá-becí request goijjé. Ar endilla musibotor hálotor modé endilla becá-becí maronor zoriya ehón becá-becí force ókkol military ókkole hamottú estafa di diyóre endilla public boniyóre endilla ziín niki tarár force or ziín niki endilla gonzi ókkol asé, endilla fucák ókkol asé, iínoré endilla fári félaidde endilla surguri surguri dar goijjé de íntun kissú, íntu military torfóttun uggúa midiyaye leikké de íntun update mutafek zana giyé. Aró becá-becí cúkuriya añára ziín niki endilla Omanor ar endilla Dubair ar endilla zasé Afganistanor kissú mujahid ókkole endilla becá-becí Rohingyar mosola endilla Mog ókkol endilla sontaras ókkole ziín niki Ehudi ókkole ziín niki Nosara ókkol endilla becá-becí Rohingyare endilla Muslim hóde baré ze zulumi genocide gorér, ibá dui lombor ceasefire gorédde yíanolla bóli añára joldittú joldi endilla fottí decót talukot goríyoré ar endilla Muslim ar iínoré decór modé endilla cánti edde ocánti óiye de iínoré wafes cánti aníbolla bóli keéngoillé añárattún cánti añára iínoré larái ibá tíyagara faijjum bóli hoiyóre tarár dormiyanor modé meeting goijjé de, mocuwara goijjé de, ére bútore update mutafek zana giyé. Aró becá-becí ferecani lage ar endilla Folostinot Gazar modé becá-becí larái ónor zoriya ar endilla Italy ar Iran endilla Yomone becá-becí mehénnot goijjé de ar endilla kissú kissú Afganistan ar Pakistanor kissú mujahid ókkole endilla becá-becí endilla France ottú yó aziya Prime Minister zibá asé íbar torfóttun endilla ekkán wadanama óiye de ar zibá niki Iranor Prime Minister asé íbar loiyóre hotá óiye de ére yó ar endilla Israele ze giya genocide gorér ar Israele ze maragí marer endilla añára yó furafur tuáñre sáñt dim endilla joldittú joldi endilla larái noóile tíya foribó hoiyé de endilla yó update mutafek zana giyé. Salam.